Tongana ti duti gi tongaso, ague avo gi kobe aga amu na ala, et puis amu na ala salaire sans que guerre ayeke ape. Ayeke ye so tout so adoit titene aza na ya ti mama ndia. Atene tongana mbeni ye amarché ape, l'armée ague asara kua so. Tongana ayeke na ya ti mama ndia, mais zo kue akita poko ni. Moment titene e changer mama ndia ni laa. Ayeke changer ndali ti zo pepe. Zo ayeke éternel ape. Zo ayeke éternel ape. Mais aleke mama ndia titene na ndö ti mama ndia laa ye tout adoit ti fonctionner. Tongana mama ndia ayeke na lege ni ape, ye ni ayeke fonctionner ape. Tongaso actuellement mama ndia ti laso so angba ti kanga lege na e, e peut ti ka mosoro ti e ape. E ti ka mosoro ti e, il faut président ti assemblée abaa ndo ni si. Tongana président ti assemblée ni lo na président ti kodro, ala ma tere mingi, ala peut titene ala nzingi ndia ni. Ala peut titene amu na ala koko. Zo wa laa ayeke ti lo nginza zo wa? Zo wa laa ayeke nginza zo wa? Même mo tene mo yeke diacre, mo tene mo yeke pasteur, mo tene mo zo so mo ye Nzapa mingi. Nzapa ti sese ayeke nginza. Nginza so ayeke Nzapa ti sese. Nginza ayeke Nzapa ti sese. Amu na mo 2 milliards. Zo so aga ti investir ti 2 milliards de dollars. Mais 5 milliards de francs CFA ayeke tongana patu se ti lo. Si lo hinga ayeke lo yeke wara pétrole ni. Lo wara pétrole ni so. Lo mu na mo président ti kodro ni, ou lo mu na mo président ti assemblée ni. Et puis amu nginza apartager na amembre ti bureau ti assemblée ni. 100 millions, 100 millions, 100 millions, 100 millions. Azo ayeke mu awe. Tant mo gbia ti kodro, amu mo 2 milliards, 3 milliards so. Mo hinga ape mo sara kua mbi 5 ans mandat ti mo hunzi awe. Mo na 2 milliards, 3 milliards. Ni aso mo nyen? Mo yeke mu awe. Mo yeke mu. Mais si atene ayeke a 140 députés, corrompre nga ala yeke ngangu. Même acorrompre ala, majorité acorrompre ala so, quand même atene tene na radio, ayeke fa na e montant ti contrat ni. Ayeke fa montant ni. Tongaso tongana ala te rakata ti ala, mais ya Centrafrique ayeke montant ni ayeke daa, e yeke wara rakata ti e aussi na mbage ti adividende ni, na mbage ti salaire so ayeke augmenter, na mbage ti hôpital so ayeke vo ayoro ni gbani. Azo ti sida ayeke wara gba ti yoro ti sida. Azo ti covid ayeke wara gba ti yoro ti covid. Azo ti paludisme ayeke wara gba ti ayoro ti palu, ayeke wara gba ti amoustiquaire imprégné. E yeke gue na école nzoni, ayeke leke afini université so ayeke so e yeke bénéficier ni awe. Ayeke gi ala aprésident ni na aprésident ti assemblée na aministre ti mine ni. Ala laa si ala yeke bénéficier titene amolenge ti ala angba na apoto, amanda gi anzoni école ti ga titene amolenge ti ambeni so angba poi ape. C'est comme ça. Hein? Fonds so, milliard aza sese so. Hey, mbi kanga lege ni mbi mu. Mbi mu. Mbi yeke mu e. Il faut atoka ni na assemblée. Awe, gi na assemblée. 140 personnes atene tene na ndö ni. Ayeke sango kue o, ayeke tokenisation o, apassé gi na assemblée. Na plénière asara vote. Asara vote tene e ma tene daa. Hey, hey, hein, c'est ça. Anagbata ayeke ga riche. Parce que anagbata ayeke ka ande adiamant ti ala na ambeni azo nde ti azo ni andia ala ape. Anagbata aka diamant gi na État. Anagbata ayeke ka lolo ni gi na État titene asara na lingot aza na ya ti trésor public. Titene e bata tongana mbeni ahon ndö ti e, e mu mbeni lingot ni use, ota, osio, e ka e payer na salaire. E mu mbeni alingot ni tongaso e vo na machine ti yaka. État ayeke vo machine na anagbata gbani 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 gbani. So ayeke ga iri so atene bourgeoisie nationale. Bourgeoisie nationale ni laa. E peut ti wara bourgeoisie nationale so gi na ya ti fini constitution. Ala ma, baa tënë so mbi londo laso na poko ti meeting so titene mbi tene na ala titene e ma. E sara constitution so titene Touadéra angba na Touadéra kpu na kpu pepe. Jamais. Lo peut ti ngba na pouvoir kpu na kpu ape. Même constitution ni so, tongana asara, azi verrou ni ape. Aza toujours gi deux mandats ni. Mais comme ayeke fini constitution, lo peut ti ga candidat. E question na lo ape. Lo yeke ga candidat. Mais après deux mandats, parce que ayeke nommé ape, lo gue na élection. Verrou ni ti deux ni so angba daa. Mais comme la loi ayeke rétroactif ape, ayeke fini constitution, fini république, acompteur kue akiri na zéro. Lo gue encore. Lo yeke gue encore. Akpindi lege lo ape.